Zambani Rock Fire. Ithyĩ nĩ kambani tũndilĩaa na syĩndũ ta refilling of firefighting equipment, fire alarms, CCTV installation, Wi-Fi installation. Zambani Rock Fire pia nĩtũvundĩasya athũkũmi maku kũu maovisinĩ ũndũ matonya kũndili na mbanga ya kĩtĩka tũtevo. Zambani Rock Fire ũtonya ũtũkwata mũsyĩnĩ wa Mombasa, Kitui, Makueni, Masaku, Wote na vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Zambani Rock Fire pia ũtonya ũkũtũkwata kwa namba ya simũ ya 0727529666, kana namba ĩngĩ ya simũ nĩ 0780029666. Zambani Rock Fire, safety comes first. Yes, mũsyaĩĩsya wa kĩvĩndĩ kitũ kya Kĩthanze Tales. Ũmũnthĩ nĩ na jamaa, best yakwa, mũnyanya wa vibaya sana. This guy is one of my best friend. Etawa MCA Tricky. Mwana ũũ tũmanyanĩte tũiaso ĩmwe Churchill Show. Tricky, Tricky tũitembea, no ndikena tũitembea. You remember those days? Tatembea kuma Makava. Kuma town nginya Carnival. Kuya Lang'ata. Ĩĩ. Na bado ila show twakũnaa kũ, ila platform atũnengaa kũ, ya cha KU. Yeah, so it's Kĩthanze. Yes, it's been a long, long, long journey. By the way, netawa ngavana ĩvinda yu ya. Netawa ngavana ĩvinda yu twĩ Churchill. Ngavana Kĩthanze. Ngavana Kĩthanze. Twĩsovesye tũmĩtalĩ vaa ya Carnival. Vau na Niko. Kĩwanzanĩ. We. Yeah, Niko endie vawe, by the way. Niko nĩwaendie kũya kwoo nĩwatwĩkie profession. Niko aĩ mũndũ mũsomu wa kũya KU. Okay. Now, eka tũlike interview direct. Tricky, this is an engineer, by the way. Tũneena na engineer Tricky. By the way, masomo yu mavikĩte vana ti masomo mavikĩte masters na ilo graduate mwai ũũ mwaka ũte mũthelu. Kasendo twĩte graduation bana. Ngũmwĩta. Tũkave. Ngũmwĩta. Yu Tricky, eka tambie vaa, nĩona wĩna show, very big show. Ya very big show ya ũvingo wa mwaka. Nĩenda ũneene na Kamba, ũmaelesye show yĩ va, matonya ũkwata ticket va, tũtanambĩĩa show. Comedy, Tricky Comedy and Vibes, eh? Nĩ show ya comedy na ku grow talent. Nyie nĩ comedian, stand up comedian. Kwoou nyie, vau nĩna experience, at least. But apart from that, nenda grow talent. Wĩthĩe, oyu platform nĩ sya media, sya live shows. Yeah, vatialĩte mtandaoni. Of which ve talent ingĩ ũtesa ũsyonany'a mtandaoni direct. Ve ingĩ syendaa stage work. Ve ingĩ syendaa live audience. Na stage, nĩ kana si sharpen. Nĩ kana ũtw'ĩke kĩndũ kĩlũmu. So my show is aimed at that. Number one, entertaining people. Number two, ku grow talent. Nĩkyo kĩtumi ĩkĩtwa Comedy and Vibes. Show yakwa nĩ launch mwai ũũ wa kelĩ, matukũ atatũ. The first weekend of February. Va yĩtha va? Yĩtha Expressway Lounge. Expressway Lounge. Ve theatre dome yĩvu tũseũvisye. In fact, si yĩvu, nĩ vaa twilye. Nũndũ ũtamiene nesa yonthe. Yeah. No e ũpani, no apani yako makona. Yeah, Jesus. Show ĩsu ĩkarania kĩla wa thanthatũ, but lounge nĩyo ĩkwĩtha ĩ nene. Nĩyo nĩ kana ĩ create that traffic ya ku sustain. Spice Lounge ĩ vaa Imara Mall. Will it be yĩtha yĩ televised or? Matukũ aa tĩla twaĩĩa TV syonanye content itũ. Platform nĩsyookie. YouTube is an enough TV. Eta wĩna TV kwaku nyũmba. Ona andũ aingĩ nĩmaekie ũsisye TV, maendaa YouTube makathi kwĩ entertain ko. Ona news ma stream ya YouTube. So YouTube is enough. Ũkamyona avu MCA Tricky TV, YouTube yakwa. Kekea episodes. That's nice. Na maelesya, nĩwĩsĩ ve expressway ĩngĩ, ve express ndo. Nĩneewie, ĩ. Yeah, ĩno nĩ Expressway Lounge. Yeah. Ĩno yĩ Imara Mall. Imara Mall yĩ Imara. Umĩte town, ũtheete na Mombasa Road, wavĩta GM, wendaa va Imara Mall. Ĩla mall ĩna ma colors maingĩ, ala mesĩlĩte Mombasa Road. Wavika vu Imara Mall, Expressway Lounge nĩyo ĩvu mbee. Total. Total. Total ũlika vu left. Ũlika Expressway Lounge. Yeah. Ona ve direction, vaya nona ve na direction. Nĩ, ona ve kĩvwau kya Expressway Lounge, vavĩta Total. Now, yu Tricky, Kazee ndũkũnĩte Show mbingĩ. Yani kase, ona nonie wĩna show Australia. We. Kwa ndavya experience ya kũna show nza ĩilyĩ ata na ya kũu Kenya, difference ya kũ show sya nza na kũu Kenya nĩ myaũ? Ĩla waona walĩsa ndeke wathi ũlandi nthĩ ya nza, nũndũ wa kĩndũ kĩtawa talent. Ti ati nĩwaĩvĩwa nĩ serikali, aĩ wĩ waziri, aĩ waĩvĩwa mbesa nĩ wananchi. Hapana. Ĩno nĩ talent yaku ya kũĩvĩa ndeke ya ũtwaa vandũ. Vaingwa kĩndũ kĩ mũyo ta kĩu. Vaingwa kĩndũ satisfying ta kĩu. Talent, kase wa talent. Nĩ kĩndũ kĩla wendete. Kĩla wendete, na nĩkyo kĩũkũtwaa kunza, ũkavike vandũ, ona engineering nũngwĩka, yĩnesa ũndũ wa London ũyu. Naeletele myaka ĩngĩ mingangĩ ndĩsaĩthĩla vu nũndũ wayo. Kwa London no tũũka. Kwa mbo ndavya ĩ. Show ila ũkũnĩte outside the country, either ĩ one of the most successful shows nĩ nthĩ va wakũna? Okay, in fact, tũtanavika vu kwa ndavya show, ũkũnĩte nthĩ siana ata outside Kenya? Outside Kenya, nĩperformĩte Rwanda. Rwanda nimeperform mara tatu. Show tatu tofauti tofauti, miaka tofauti tofauti. Nga perform Tanzania, obvious. Nga perform South Sudan. Nga perform Uganda. Nga perform Dubai. Nga perform London. We? Na si London, nĩ UK, kana nĩmĩte UK nũndũ UK nĩnendete tour, ĩna ishow ĩmwe. Yeah, yeah. Na oyu mwei ũũ wa kana nĩendete Australia. Katĩ wa show isu syonthe wĩna ngũlya ĩla yaetha ĩ successful. Yeah. Nĩwete ĩla yaetha ĩ successful kwakwa nĩ UK. Nũndũ wa kyaũ? Yaĩ tour yakwa personal. Ingĩ syĩthaa, ingĩ ve tofauti, ve show ya kwĩtwa nĩ promoter, ũkaperform. Wĩthĩe nĩwe wapanga kĩla kĩndũ, we no kũthi ũperform na audience yaku. Yeah. Lakini ya UK, ninye na planĩte the tour, na ti show ĩmwe. Nakũnie show itano UK, different cities, London, Northampton, Swindon. Nga plan, nga plan, nga plan, na ngathi nga perform syonthe syĩ itano for a whole month, na ngasyoka Kenya. Yu mũndũ ũla ũvangĩa ishow aiku kana Ũcoordinate ya, no lazima ethe ground, nũndũ wa ma licenses and all that. Oh, lazima ũlipie license, eh? Ah, kũkwĩthaa kwĩ very strict. Kũndũ ĩsa ũkũna any kind of job without a license. Lazima ulipe tax huko. Lazima marketing, watu wajue show yako. Lazima uwork na mtu ako ground. Ayu marketing ĩla proper ku nĩ ya mitandao ĩ, kana nĩ ya on TV, kana nĩ Marketing nĩ ya mitandao, nũndũ mtandao nĩ wa open yaku. Yu no yu ngũ market ĩno yakwa, po mũkamba wĩ London ekwona. Kwa ĩla ngũ post nũkĩte ku, atakuwa na interest. But again, marketing strategy ya ku UK yaĩ andũ ala mekalaa ku maitũ, Kenyans, na East African na Africans, methaa mena ikundi mesene. Ona nĩmethaa mena events ya Africans. Kethĩa ũkathi event ũkethĩa Nigerians, na Kenyans, Tanzanians, wamekuja pamoja kama Kama as Africans. Africans. So they use those channels to advertise shows. Actually, nĩendaa kũkũlya ĩkũlyo, ithaa ishow isu yũkaa Kenya meokaa kana nĩ Yũkaa andũ mavulanĩte. Mbee yu wathi ku wĩ Mũkenya, amba ndũkesetela Kenya methi, etela Africans number one aingĩ. Alafu asungu aini. Asungu ala meũsie ku andũ maku nĩmamingũlie, ona ve angĩ matwaie asungu. So mtu anaweza kuja na bibi yake mzungu, na huyo bibi yake ako na rafiki yake mzungu. So 90% Africans, 10% other races, wazungu. Na ũsi twaweta azungu, andũ mona azungu kwa maw'anene onthe. Ve mũzungu wa Britain, ve mũzungu wa US, ve mũzungu wa Australia, Yeah. Ve mu Thailand, ve mu China. Isi kũ kwitũ kĩla mũndũ w'onthe na kala nza tũmwĩtaa mũzungu, ĩĩ. Wendaa ũkethĩa ku UK, ve mũndũ umĩte Australia. Ku ti kwoo, Yeah. Lakini we nĩ wa ngozi nzaũ, Yeah. Lakini ndũmwĩta mũzungu. Yeah. So, show ũndũ wĩkũlĩtye, yũkaa mchanganyiko. Yeah, of course, 60% na Kenya, ala makwĩsĩ na ala maũsupport ya. Yeah, ka 20 or 10% Yeah. na andũ angĩ makuma wĩthĩa mũndũ, show syakwa syokaa Zimbabwe, Nigerians methaa kĩla vandũ asu, mumĩlaa syo syonthe asu. Yeah, true. South Africa, no wĩthĩe South African te 10 mokie show. No wĩthĩe. Saingĩ Africans methaa maenda ũsupportiana. Mona poster ya Mwafrika yoyote ũkĩtwa perform ku, they just show up to support and have fun. Na yu ĩ, kũndũ ĩsoseũvya jokes. Kwa hiyo kũndũ yu ambia yu, etha ũkĩte mũchanganyiko, lazima wĩthe na content ya Kĩsũngũ. Kĩsũngũ, ku nĩ lazima. Kũndũ ĩsone na Kiswahili nũndũ Yu wanena Kiswahili all through. Andũ ala mate ũkwĩw'a, yu ona mayĩsa ĩkala. Nũndũ mũingwa subtitles. Yeah. Kũu kuendaa ũnena Kĩsũngũ. Yu ũseo wa kĩĩ nĩkyo kĩeka ngũtavya yu. Kũu ũsũngũnĩ, wenda nesa, ndũneenaa Kĩsũngũ kĩla kyoo. Nĩsĩ kana nũngwatya. Nĩngũelewa. Ũneena. Yu ona Akenya ala mekalaa London, wĩthĩaa onamo maitenzia, maineena, aĩ mayenda ũsound ta mũsũngũ. Yeah, true. Maneenaa o Kĩsũngũ contemporary ta kĩĩ kitũ. Kĩĩ kĩna accent. Kĩĩ kĩna accent. Kĩĩ kĩna accent ya Ndwĩw'aa Kĩkamba. Nigerians ũndũ maneenaa. Yeah, true. Nigeria naeneena Kĩsũngũ mbisa ingĩ ndwĩw'aa. Yeah, true. Nĩkwĩthwa weneena ta mũsyĩ. Yeah. Ona Mũzimbabwe eneena, aneenaa ta Mũzimbabwe. Mũkenya aineena ku, Kariuki mayusie ku. Asu na R na L. R na L. So they don't really concentrate on how clean your English is. Yeah, true. So onaku wĩ Kĩthanza ngaũnenge mic no ĩndĩ ũtwavu. Aĩ wona wa manene Kĩsũngũ na wĩnene. Lakini audience the yaku, basic. Na audience yaku neno ya Carnival. Now the difference ni, Kenya. Yu tofauti ĩthaa yĩ Kĩsũngũ kĩla ũnena. Tofauti ni structure ya joke. Oh. Kĩsũngũ kĩyĩ maana. Tofauti nĩ structure ya joke. Nũngwatĩla ngwasyo. Nĩngũelewa. Nũndũ ũndũ ũkũ approach andũ maku, ti w'o ũma approach asu. Alafu kĩndũ kĩngĩ nĩ topic ĩla ũneenea. Ve syĩndũ ũtonya ũneenea kuma kaema ũrelate. Oh. Kũ lazima ũneenee syĩndũ me ũrelate. Relatable. Eh. Oh, inaelewa. Okay. O vau, ve wathi vandũ ũkakũna mũlĩma. Mũlĩma wala ka Kunza? Ũkatamba maelesya. Weta thithya nza, ũkatamba maelesya kama mũlĩma. Ĩjo ũthi, nye nĩ comedian, so I know what is mũlĩma. Mũlĩma ĩkũ andũ ũtonya ũthi vandũ, ũkakũna joke, andũ ũkona, we. Nũsĩ comedy nĩ kĩndũ funny. Comedy in first 2 minutes, wa mothe cha andũ. Ũtuwe wĩtawa mũlĩma. Yes. We vandũ wayu ũkakũna mũlĩma. Nthĩ wa Kenya, vaingwa mũthenya ona ũmwe naalĩsa ndeke na ngalĩsa kĩĩma. Ndaalĩsa syĩndũ isu syelĩ. Ndwaalĩsa, ndwaalĩsa Everest. Yu, eka nambe kũtavya syo ila syĩ mũyo, nĩ kyanza. Ũsu ndũa kyaũ, andũ maithaa na expectations. Ve kĩndũ kĩtawa expectations. Paa Kenya ngili ya ndelika stage yu, ũkethĩa andũ mambĩkie expectation va. Ũkethĩa maitye, Tricky nĩ ũla mũthũku. Kũu ma expected the best jokes. Kũu waete syĩ nthĩ, yu nũvolĩsĩlaa. Wathi nza, wĩthĩaa Mũzimbabwe, ona ũtakwĩsĩ. Kũu wamwetee o joke, onetha eĩw'a ĩte top, ana appreciate. Yeah, true. So, vu kũlĩsa nĩ vinya. Kũpanda nĩ vinya, yu nathi Rwanda, nenda ngethĩa audience 70 nĩmo mambĩsĩ, 30 maimbĩsĩ. Kũu wĩthĩa ndi, yu nakwa ndithi na jokes, nũndũ nakwa nĩthaa nasyo. Yeah. Nĩmatiaa nthĩ. Ti ũsisye, I know, Instagram, I've seen your nĩkĩtaa o manena. I've seen your shows. Ai, vu ngĩtaa o manena. Yu kwega ngũkũlye ĩ. Yu nũendaa kwakomana na upcoming comedians, andũ mekwenda kũewa. Kũthithya nza, for example, nĩ wa UK, nĩwakomana na upcoming, this guy, kamwete Kenya, this guy anaweza chekesha wasee sana. Wakomana na mũndũ wa mũthemba ũsu, no kamũpromise kana nũmwete Kenya. In fact, nĩnĩlilikana ve ũmwe waetete kuma Rwanda, but outside Africa, ta ku Rwanda. Ona Tanzania nĩetete makai. Yes, nĩ isu ĩnoka, isu ila wekĩa va Kenya cinema. Isu ĩnonio yĩka. But you, for example, kakomana na mũsũngũ funny kũu, ũkasya, "You guy, nenda ũkũete Kenya." Wakomana na mũndũ wa mũthemba ũsu. Of course, nĩ London nakomanie na performers kadhaa, nũndũ ona apart from shows syakwa, ĩla naendie ku, nĩnamanthie comedy clubs, na attend, nĩ kana nĩ learn. None andũ aa moĩ, mũndũ alika stage, ekanaa namo ata. Ona vala isu nĩ asũngũ, but nendaa ũkita ũlearn. So out of that, asũngũ ala mokie show yakwa, ala maĩ performers, ona ũmũnthĩ nĩ mabeshte makwa. Nũndũ ĩ logistics ya kũka Kenya, nũsĩ mo me busy. Lakini na andũ, in any case, makesa kwĩtha me vaa, then ngamamanthĩa o audience. Ona vala nĩnĩsĩ mo, kũlĩsa kĩĩma kũu kwoo nĩ laisi. Nĩ laisi. Kũte nyie ndĩlĩsa kwoo. Yeah, nũsĩ nũngwatya? Yeah. Nũndũ syĩndũ ila maĩsaelewa andũ ma kũu. Alafu pia ona ũndũ maneenaa asũngũ sometimes. Ndwĩsa kwĩw'a kĩla me, ndwĩsa kwĩw'a kĩla, yeah, so you cannot understand that joke. Yeah. Now, yu Tricky, yu kwandavye, as a comedian. I know, to me, you are one of the best, best comedian in Kenya. Kiangaga mboti. Kaze, kaze ngũtambua, wewe si ndio? Nĩ sokona na comedian ũngĩ wĩ mwiũ. Lakini nye ngũtambuĩte. Kaze yu ona twaze tũyĩte. Nũsĩ we nĩwĩsĩ from square one. Nĩnĩsĩ, I know. Wamboni ona nakinyire stage. Kase, na nũlikana nakwĩie Kase wendete vaasa. Nĩwandavasya. Nakwĩie wendete vaasa. Yu tikinye nĩ ũtambũĩte. Lakini wĩmbi wĩsĩ, ĩvinda yu nona kombe. Kona to atambũa, ko atambũa. Niko nesi, usi yu ona ndesi game ĩno. You know andũ ana, no andũ matesi. Tricky, you used to perform na kũseũvĩsya andũ aingĩ jokes. Actually, 50% andũ ma andũ matesi. Nĩwe wamaseũvĩasya jokes. Kambĩto kinya stage. Na soveasya makai ma comedians, kĩla mũndũ nĩmũnengete mistari. Ona ndweka ũthi vaasa Kase. Nũlikana jokes wanengie. Lakini navanda mũlima Kase. No kaigwa na awaewa mokovia nĩ ndĩsile ta chief. Ta chief. Nendie, nendetawa ngavana. Ngavana. Nendie na ngavana. Wauma na chief. Wetawa ta jamaa ũũ wa State House controller, ũũ ũnaumie ĩvinda ya Uhuru. Big Ted. Big Ted. Big Ted, yo, ambie, you be governor. Wĩ chief. Ĩ chief. Anyway, watũseũvĩasya jokes. Yaani, niĩ ngũtambũĩte mũno nĩkwĩa. Yu Kase nĩ ũkũlya ĩ. Kwe kwandavye Kenya, mũndũ ũla wona ena potential ya ũgrow mũno nũ? Ya, the best. In comedy? In comedy. No ũile nake va? Kase nakwa nĩ ũtekete. Na nĩwe kĩtumi tuile nake va? Kase nĩ ũtekete. Asu angĩ waendelee ũile namo va, lakini oyu tineenea kyaũ, tineenea my show ĩla ngũ launch na ĩ run every Saturday, na platform ĩsu ĩ grow talent mbingĩ. Na wona wa grow mũndũ, naku nĩwe ũgrow ya times two. Yeah, true. You grow one talent, you grow times two. Nĩkyo kĩtumi wonaa ĩthe itũ Churchill. And agrow brand ya kĩtaere thĩna. Yeah. Nĩkwĩtha agrow Sleepy alikuwa ana grow times two. Yeah. Ana grow David the student, ana grow times two. Agrow hamo. Kwa ndavi comedians ma Churchill 50. Yeah. 50 squared, yani. Yeah, true. By the way, onaku Tricky no umeshika, nũndũ andũ show syaku nĩthĩte soji i perform. Onakwa nũmbĩtĩte show nga perform. Bas. So, you like na promote, Mitch na Mitch aya. Akamba ala matesĩ Mitch nũla perform na ila skit. Na ila syĩthaa syĩ funny ũla mũkĩsi. Yeah. So, yu nĩendai, tume vu kwa comedy na whatever, nĩenda yu ũndavye ngewa ya radio. Kase o mbolombola, Kase nakwĩw'a radionĩ. Kase kwandavye walikangila. Ona ndĩsĩ nalikangila. Vu no Ngai wakĩtie ũvingũanĩa mĩomo yake. Nalikile o radionĩ one mchezo. Na kĩtiti wowĩa ou, o mbola mbola, ou, na kĩndũ kyesoka ma, imagine. Nĩwĩsĩ ĩvinda yu nĩla wakũna ila show sya, actually, Tricky. So, actually, ona nye natata ũconvince mũndũ Tricky ĩ mũkamba, ũkethethya, "Hapana, Tricky ti mũkamba." Nginya mũndũ Tricky, ona mwana o mwana asomete. Akambia, "Hapana, we, ka ũtũvanya, wĩtwĩvanya mwana ono ũmwĩsĩ, vai kĩndũ ũmwĩsĩ." Ĩvinda yu wakũnaa tũla tũ content twa, actually, chokora. Iti, na actually, waĩ chokora mũĩ. Andũ noma sana. We nĩkĩ wavithaa white yu, by the way? Ĩsu yaĩ usanii na nĩ art. Waĩsoma na kana Churchill nake ve ĩvinda waĩ na skits sya chokora, by the way. Ne sio. Kana ndwĩsĩ? Ndiĩsĩ, nĩwĩsĩ, nĩona ila syake sya ila wakũnaa ta Nzaluo. Na Nzaluo, bado na ndakũnie ĩngĩ ta chokora. No akũnĩte character mbingĩ Churchill aweza kwa kuifind. Yu, isu ĩtawa art. Na paa Churchill show kĩla mũndũ e brand yao ndwenda. Kethĩa ve professor amo, ne PhD ndaingwa. Lakini ũndũ ũilyĩ. Ya, bwa, ona ũla teacher Wanjiko. Aya, ve andũ masya, Jemutai nĩ kĩveti kĩkũũ. Kĩveti kĩkũũ. No, yeah. By the way, wĩsĩ nyie nene journey ya Jemutai. Nesa. Manĩsĩ kana Jemutai nĩ kademu kaini vyũ. Yeah, he was a very young girl. Ke ũsomea no computer science. Yeah. Isu yaĩ o art. Yeah. Na ĩvinda yu twa concentrate na content. Tũyaĩ no socialite, ũtinda tũeleetye andũ maisha maitũ. Yeah. Content ĩtakũnawa tondũ. Yeah, yeah, oyu andũ ya nĩma, so mtandao yoka. Kĩla mũndũ enda ũtwonya maisha make ũmũnthĩ. Yeah, true. Yu woka, yu ndikuelesya story isu ya ũkũna chokora. Andũ mayakueleawa nesa, lakini wesa ĩthĩa andũ mona enyewe mwana, jokes ila wakũna radio. This guy is not a chokora. Yu, kwa ndavye difference ya kũkũna jokes ya radio na stage, na stage nĩ tofauti. Nĩ tofauti nũndũ stage nĩ stand up, nĩ structured joke, ina punchline. Radio, vaingwa punchline. Radio nĩ kĩndũ interesting. By the radio vaingwa ati punchlines, ati mstari mũnoma. Radio nĩ interesting, fun telling. Nitasemaje? Radio is more of a situation than punchlines. Radio no nĩ ũnenge story situation funny. Ina punchline, lakini hii story ni funny mũno vyũ. Ni funny na ĩ mũthũku mũno. Oh, it's a storytelling. It's a storytelling. But ikiwa na punchline. Ni punchline. Kama unenge example ya Sami wa Mulinge. Sami wa Mulinge, nona ala tũstory twake. Yeah, nĩ twonthe no twa ũvũngũ, no twa ũcreate. Yeah. Lakini watwĩthukĩĩsya, wĩthĩa tũvĩaa tu ũw'o. Na twĩthaa na punchline, lakini twĩna tũ hooks tũpano. Au nenge story ya kwa mbaa, veka clip ka mbaa mũngĩ, ketawa mbaa. Ũyĩthĩa story ĩsu yu, hii situation is very funny. Yeah, true. Very funny. Radio yendaa. Radio yendaa, aĩ ũpange mstari, aĩ ũthi radio wambĩe ũkwĩa, ũpanga mstari saa siana. Na mũndũ ndakwene. Yeah. Mũsi stand up mũndũ nũkwene. So if you play with facials, anakuona. Yeah. But challenge kĩla wakwatie wavika radio, nakwatie challenge kĩnene mũno kya transit from stand up comedy to radio comedy. By the way, natekie ona 1 year. Yeah. Kuelewa. Yeah. Kuelewa kana syĩndũ ila ngwĩkaa stage ti syo syendeka va. Na ĩndĩ ũkasee woka wauma Radio Maisha, wathi Milele. Milele nũmbĩtaa kw'o. Milele. Nũkaa ũkũkethya ona kwĩsĩtona naku. But yu wa transit ata from Milele to pe mũndũ waumie nĩ kenda woka. Kuma nambĩa ũlika radio nĩ replace ya Jalang'o. Oh, nĩ Jalang'o. Ona Radio Maisha nĩwe waumie na nalika. Koguo Milele auma ethi Kiss, ninyi netiwe na nthi ũmreplace. Oh, unoendete Kiss? Oh, aithi Kiss we? Oh, we waithi Kiss, nĩwe waendie. Nĩwe mreplace Milele. Na Kasee wakũna show ya morning. Ai! Nami tinambi. Kasee kũ ngalĩnĩ. Triki na Alex. Ata mwana ũsu Alex Mwakideu. Triki na Mwakideu. Oh, ashokwo. Yu kwandavye njani ĩsu yonthe ya stand up comedy to radio. To radio. Mũndũ ũla wĩsĩ, yu, twekane na Mzai, twĩtaa Churchill Mzai. Ĩĩ. Nũsu, I know he's your personal friend. Of course. I know, but before Churchill ve mũndũ ũkwatie kw'oko. Nienda ndavye mũndũ ũla wa appreciate ya. Enyewe woni this guy Erwa Mister Kasivao. Ka? Kasivao. Kasivao nũ? Kasivao nĩ head teacher wa, oyu nĩ head teacher wa AIC Kathonzweni. Anzomethasya Kiambani Primary School. Yeah. Kasivao nelĩ, kana nĩwetwe wa mbee. Nĩwetwe nũndũ wa kyaũ, nũndũ wa Kasivao nĩwe wangwatie kw'oko atuma nĩsoma nĩmine class 8 nesa, na navĩta. Nũndũ sukulu wake waĩ one of the biggest in Makueni. Waĩw'ĩle tene syana syavĩtaa Makueni na kĩndũ kĩngĩ. Yeah, I know. Na yu wĩthĩa sukulu wili ũu, of course, nĩ expensive. Na ũndũ nja afford, Kasivao kuma nĩ kamũndũ kanini, kana kaini ona katesĩ future yako. Ani trust na ambosa ansomethya for free. Mpaka namina class 8. Okay. So, ka stage kau nĩkosaa ta ka stage very important in my life. Nũndũ it is out of that, navĩta KCPE, nũndũ navĩtie mũno. Courtesy of school yake. Keka naminũkĩile kwĩa Makuthuni. Obvious no wĩsĩ resources Makuthuni. I know, I know, I know. Ndetha navĩtie. Na ketha ndavĩta, ketha navalũkile Makuthuni, ona chances sya ũthi high school wĩtha syathelile, nũndũ kwitũ ndyaĩ nĩthi high school. Yu Kasivao ĩla navĩtie, marks ala nakwatie matuma nĩnengwe scholarship. Okay. Nĩsikana ngwati. Nĩsikana nĩwona kĩao ku navĩtwa. Yeah. Nĩkaoke koneka kekaini. Nĩthikĩte story. Lakini it's very, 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 very important. Ve tũ step tũmwe in life. O tũini andũ molawa, lakini kau kaũngĩlanĩlya na marks maseo nĩkwata scholarship ya high school. Nĩso struggle high school, nĩ o ũndũ na, no, nĩsio struggle, lakini vai ũndũ, lakini nĩ, paa ya nthĩ wamina ũvĩtũka. Paa ũlangu vethaa ve laisi. Ve laisi. True. Na, no, kwanza yu scholarships ndamĩkwatie town. Nooka town navingũa metho. Mũsi town ve ũndũ ĩvingũaa mũndũ metho e mũini akambĩĩa kwĩthĩa na creative mind. Yeah, true, true. Wakwatie grade yĩva? Ai, nona Kĩsinga nĩ sukulu. Primary nambie kwata 412 out of 500. Nĩkonda ethaa makasetini. Kasee wa ĩkasetini. Ai, nĩkonda e mũvyũ. High school ndakwatie A. Kwani engineering nĩ ngwĩka kũyĩka wana I know, wambie wĩka ne, ĩtawa ata? Mechatronics. Nĩwona yu vala Kasivao wangĩlanĩlya. O kaĩndũ konekaa ke kaini. Nesa ũkongĩlanĩlya, nesa ũkũkwata A, nesa kũthi university. Ku university nesa ũkothi ũvingũkĩa metho ku naelewa ũvoo wa comedy. Oh, no, si unaelewa? Yeah, I understand. Actually, comedy mwambie ũkũna vela show mwakũna kũya KU. Kũla kũndũ KU. Yeah, na yu ũla wakwatie comedy, amekushikilia mkono. Oh, ki-comedy? Yeah, ki-comedy. Ni Churchill tu. Ni Churchill. Ki-comedy in terms of art ama? In terms, Kasee vaya mesani. Kyo wĩsĩ mesani. Ve ũla wa kũdiss. Nũndũ ngũlilikana Mũyũka Show mwakũnaa wĩ na Niko. Ve kĩndũ mwakũnaa wĩ na Niko. No tambua ni Niko was very creative, by the way. Very creative guy. Mesanĩ mũndũ ũla wangwatie kw'oko twathi nake nĩ Butita. Butita. Okay, nyie ndyaĩ na mũndũ wa mesa na ũngĩ ũte wakwa. Monthe nawakiaa namo. But the beauty about Lakini ve ũla ĩ, nũsĩ ala angĩ methaa me a bit A bit strict. Not strict. Ti mabeshte. Nũsĩ, no, yu nĩ naku no tujengane. Yeah, I know. Butita was the nearest friend. Because he was also a Kũu nĩwe na comedian. Nĩwe na, ĩ, nũndũ na onake nĩwalĩsaa stage. Kũu nĩweesĩ. Yes. Kũu nathi ũmũconsult, wethĩaa nĩ no laisi kũni advice. Butita nĩwangwatie kw'oko mũno in terms of kũmbĩa ĩkoo yu. Wona ũmũnthĩ ũũ ĩkoo. Ũmũnthĩ wona show ĩno, story isu, ũyo ũmũnthĩ, story isu ĩka nayo, change it yu.